Bonjour, aujourd'hui on commence les parties des exercices avec premier exercice dans les suites réelles bien sûr. Donc soit Un dans la suite de nombres réels définie par U0 appartient à 0, 1, ouverte en 0 et fermée en 1. Ok. Et Un plus 1 égale à f de Un ou f de x égale à x sur 2 plus x au carré sur 4. Donc, suite récurrente, bien sûr, donc, donc, première question, montrer que, quel que soit n appartient à n, Un supérieur strictement à 0. Montrer que, deuxième question, montrer que, quel que soit n appartient à n, Un inférieur égal à 1. Troisième question, montrer que la suite est monotone. Quatrième question, on déduire que la suite est convergente. Cinquième question, déterminer limite de n quand n tend vers plus l'infini. Très bien. L'exercice très facile, ok. يعني بحال l'exercice كيتحطوا بزاف. Donc ردوا معايا البال، شوفوا كيفاش غنخدم هاد l'exercice غتعرفوا تخدموا يعني l'exercice اللي كيتشبهوا ليه. Très bien. Donc لاحظوا معايا première question, deuxième question. Un minoré par 0 et majoré par 1. Très bien. Donc montrer بحال هاد ال question كيفاش كترجع، كتجيو تشوف U 0 هنا داروا strict وهنا 0 ouverte en 0 هنا ou égal وهنا fermée en 1. Très bien. Donc ça y est. Donc هنا U0 appartient. Donc U0 غتستعمل. Donc فاش عطاوك U0 appartient ça. Un appartient supérieur strict à 0. Donc شنو غنستعملو؟ Raisonnement par récurrence. Ok. Donc bien sûr غنديرو التراجع وال récurrence. Très bien. Donc première question. Montrons quoi? Quel que soit n appartient à n, n supérieur strictement à 0. Pour n égale à 0, on a U0 appartient à 0, 1, alors U0 supérieur strictement à 0. Très bien. On suppose que Un inférieur strictement à 0 ou supérieur strictement à 0 et montrons quoi? Montrons que Un plus 1 supérieur strictement à 0. Ça y est, donc raisonnement de récurrence, ça y est. Donc la phrase, ça y est, donc montre. Donc, on a Un plus 1 égale à f de n, donc avec f de x, ou f de x égale à x sur 2 plus x au carré sur 4. Donc Un plus 1 égale à quoi? F de n, donc égale à Un sur 2 plus Un au carré sur 4. Très bien. On a Un supérieur strictement à 0 implique Un sur 2 supérieur strictement à 0 et Un au carré sur 4 aussi strictement supérieur à 0. Alors Un plus 1 est supérieur strictement à 0. Donc par le principe de récurrence, par le principe de récurrence, Un supérieur strictement à 0. Donc première question, vrai. On la valide. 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 Voilà. يعني صافي خرجنا. Donc نمرو دابا deuxième question غنشوفو فيها major n majoré par 1. Donc aussi par principe de récurrence. Donc on suppose montre. Donc يعني نفس هذاك الشيء غنعاودو. Donc ما كاين لاش نمسحو هادشي كامل، نضيعو الوقت. Donc Un inférieur égal à 1, bien sûr. Ok, donc on a E0 appartient à 0, 1, donc E0 inférieur ou égal à 1. Pourquoi? حيت عندنا l'intervalle fermé en 1. Très bien. On suppose que En inférieur ou égal à 1 et montrons que En plus 1 inférieur ou égal à 1. Très bien. Donc, ردوا معايا. En plus 1 égale à quoi? Égale à En sur 2 plus En au carré sur 4. On a En inférieur ou égal à 1 par l'hypothèse. Alors, En sur 2 inférieur ou égal à 1 sur 2. Et En au carré inférieur ou égal à 1 implique En au carré sur 4 inférieur ou égal à 1 sur 4. Alors, En, donc ça plus ça, plus 1, inférieur ou égal à 1 sur 2, plus 1 sur 4, égal à donc En plus 1, inférieur ou égal à donc on a 3 sur 4, inférieur ou égal à 1. Ainsi donc, principe de récurrence, En inférieur ou égal à 1. صحيح. Très bien. يعني شنو درنا؟ يعني كنتعداو المتفاوت ديالنا. Donc l'inégalité ديالنا. Donc حيت عندنا 3 sur 4 inférieur ou égal à 1, donc Un plus 1 inférieur à 3 sur 4, donc inférieur ou égal à 1. Très bien. Donc ou égal. OK, واحد الحاجه فاش كتكون عندك inférieur ou égal ما عندكش الحق دير inférieur strict, impossible. ولكن كانت عندك inférieur strict عندك الحق دير inférieur ou égal. علاش؟ حيت inférieur ou égal équivaut inférieur ou égal. OK, très bien. يعني ou mais يعني الا كانت inférieur ou égal تدير strict، ولا كانت égal OK ما تكون strict. Très bien. يعني هنا inférieur ou égal يمكن بغينا نديرو strict نديروه اللي بغينا. Donc هما في ال question عطاونا inférieur ou égal، donc نديرو inférieur ou égal. Donc Un inférieur ou égal à, donc deuxième question valide. Donc vrai, très bien. Donc دابا ندوزو troisième question, montrer que la suite est monotone، يعني رتيبه. Très bien. Donc رتيبه يعني soit croissante soit décroissante. كيفاش كنمونطريها كرواسونت ولا décroissante؟ Soit كنديرو la soustraction Un plus 1 moins Un ou la division Un plus 1 sur Un. باش تكون يعني par exemple croissante, ça la différence تكون positive et la division خصها تكون inférieure ou égale اولا supérieure ou égale 1. OK, حيت Un croissante يعني الرمز croissante équivaut Un plus 1, OK, supérieur ou égal à Un. اللي بينتي هادي vrai راه صحيح. Donc Un décroissante équivaut Un plus 1 inférieur ou égal à Un. Bien sûr, quel que soit n appartient à N. Très bien. Donc, je rappelle bien. Donc نمروا l'exercice ديالنا. Donc يعني montrer la suite monotone. Donc غنديروا la soustraction ولا division. Par exemple غنديروا حنا la soustraction. الا بغيتي دير la division دير la division حتى هي تقدر تخرجك. Très bien. Donc نحاولوا نديرهم بجوج يعني rapidement. Donc باش يعني تعرفوا les méthodes بجوج. OK, très bien. Donc troisième question. غنديرو la soustraction Un plus 1 divisé moins Un égale à quoi? Donc Un plus 1 égale à Un sur 2 plus Un au carré sur 4 moins Un donc égal à quoi? Donc Un sur 2 moins Un, donc égal à moins Un sur 2. Donc Un au carré sur 4 moins Un sur 2 égal à quoi? Donc factorer Un sur 2. Donc تبقى لنا Un sur 2 moins 1. Donc ça égale à Un moins 2 sur 2. Très bien. Ça, positif pourquoi? حيت عندنا Un supérieur strict à 0. Donc ça, تشوفوا واش négatif ولا positif. Or, Un inférieur ou égal à 1 implique Un inférieur strict à 2 implique Un moins 2 inférieur strict à 0. Alors, Un plus 1 moins Un inférieur strict à 0. Alors, ou ainsi, Un est strictement décroissante. Bien, donc نديرو deuxième méthode اللي غنشوفو فيه شنو يعني la division. Donc غنديرو Un plus 1 divisé par Un égale à quoi? Donc ça Un sur 2 plus Un sur 4 bien sûr là au carré divisé par Un égale à quoi? Donc هنا 2 Un, donc je prends Un هنا 2 plus Un et tout divisé par Un. Donc simplifier Un, je prends 2 plus Un sur 4. Très bien. On a هنا plus pardon Un inférieur ou égal à 1 implique Un plus 2 inférieur ou égal à 3 implique Un plus 2 sur 4 inférieur ou égal à 3 sur 4, donc ça inférieur à 1. Alors Un plus 1 sur Un inférieur à 1 implique Un plus 1 inférieur strict à 1, donc le suite strictement décroissant. Très bien. Donc, Patina, quatrième et cinquième question. Donc, on dit quoi? La suite est convergente. Donc, si la suite convergente, alors si monotone, ou la croissante est majorée ou décroissante et minorée. Donc, on a décroissante, donc on va minorée. Est-ce que la suite est minorée? Oui ou non? Oui, pourquoi? هيا درنا في première question. Ou là, non. Oui, minorée, oui, il a dit. Très bien. Donc, 4. Or, يعني بما أنه Un est strictement décroissante et minorée par 0, alors elle est convergente. Ça y est, très bien. Donc, يعني la suite دير على هذا الشكل par exemple, يعني 0 par exemple 0 0 هنا ici 1. Donc par exemple هنا طاق par exemple ça. Donc يعني ما كتهبطش من 0, donc 0 toujours, donc غادي تكون يعني converge. Pourquoi؟ حيت هذا ما غيحبسها، ما يخليهاش تمشي l'infini، حيت فاش كتكون عندك la suite décroissante, donc soit غتكون la limite moins l'infini soit réelle. Si réelle donc convergente, donc هنا pourquoi؟ حيت عندنا اصلا ما غتفوتش 0, donc راه admet une limite. Si n'est pas Minorée, donc tend vers l'infini, ou le moins l'infini. Si la suite croissante, donc croissance, alors il n'est pas majoré, donc il tend vers plus l'infini. Si majoré, donc tend vers un réel. Très bien. 5. Donc, يعني déterminer limite de Un. Donc يعني الا لاحظتوا معايا بان فاش كنبينوا بان convergente كنستعملوا هذيك ديال f de L égale L. 5, on pose limite de Un quand n tend vers plus l'infini égale à L. Alors, la limite, vérifie ça, f de L égale à L. Donc, on résoudre l'équation, ça, donc, équivaut L sur 2 plus L au carré sur 4 égale à L. Équivaut quoi? L au carré sur 4 moins L sur 2 égale à quoi? Égale à 0. Donc, équivaut quoi? Donc, L au carré moins 2L sur 4 égale à 0. Équivaut quoi? Donc, L au carré moins 2L égale à 0. Pourquoi? حيت اصلا dénominateur égal غير donc différent 0. Ok, ولا بحال اللي قلت نضرب هنا facteur fois 0 fois 0, donc 0 fois 4 0, 4 fois ça, donc je prends L au carré moins 2L. C'est donc calculer le discriminant delta équivaut delta égale à quoi? 4 moins 0, donc 4 équivaut quoi? Racine delta égale à 2. Donc admet deux racines réelles, donc L1 égale à quoi? Égale à moins b, donc moins 2. Donc 2 moins racine de delta, donc moins 2 sur 2 égale à quoi? Égale à 0. L2 égale à quoi? Égale à 2 plus 2 sur 2 égale à quoi? Égale à 2. Or يعني la limite غتكون يا اما L1 يا اما L2، ولكن pourquoi عندنا Un inférieur à 1? Or Un inférieur à 1, alors limite quand n tend vers plus infini de Un égale à quoi? Égale à 0. 5. Donc, je vais commencer le premier exercice. Et donc, باش نمروا لل deuxième exercice.